Gaspésie, terre du silence. Sur les rochers, la brise, folâtrement descend. Le flot léger se brise, sur le cap brunissant. Un voilier se balance, dans le large, incertain. Le magique silence chante dans le lointain. Les humbles maisonnettes, leur manteau de paix, se découpent très nettes au pied des monts épais. L'horizon clair et rose, se transformant soudain, ressemble à quelques roses du céleste jardin. L'esquive d'un blanc nuage, aux mains faites d'arc-en-ciel, s'en va pour un voyage entre les mers du ciel. Frêles et neigeuses troupes, aux rythmiques élans, dans l'air s'élance un groupe de nobles goélands. Leur cœur blanc où sans cesse le jour vient rayonner et plonger dans l'ivresse de monter, de planer. Leurs grandes ailes pâles au vol silencieux sont comme les pétales d'un lys mystérieux, d'une fleur ingénue échappée au guéret qu'une main connue sur l'onde effeuillerait.